aga loodame, et see rütm ja meestel sisse hakatakse tulistama finaalides täpselt sama hullult. Seda ma eelkõige loodangi, et nüüd siin meil jäänud üle, natuke üle 10 minuti seda trenni teha, et siit tuleb ka veel julgus ja kiirus ja veelgi parem esitus, mida ka siis süri linnat on. Püsib rajal! Püsib, jah! Tere terve! Tere terve! No esimest punkti ta hakkas natuke liiga vara praegu ja... Muidugi see on ka, kui esimese punktiga juba läheb niimoodi, siis teine ei saagi välja tulla korralikult. See ongi nagu mõtlemise koht, et kas minna võtta nüüd teine, kolmas, neljas, viies hästi või hakata kohe esimesest pihta. Pirukasse käib see V8. Nüüd vaatame, nüüd lõpus näitame. Jah, et näe. Vaadake, te kaks kompensaatorit, kes ise ei drifti ja mitte halli ussigi. Jah, me õpime, me ei, mis ei tea, me praegu teooriat vaatame. Teooriat vaatame. Türi rääkis, mille ära, mida sasi peab kehtima. Jah, let's practice. Ja siis lõpuks sa tööda into works. Ja tuleb uuesti. Jaani Sambers, no, midagi jälle teha. See on, ma olen publikule kindlasti teha meeldis. Ta on endale meeldis. Ja... Oi, kui hästi tuleb tolle see teine välja. Ja mees mähib, mis ta mähib. Oi. Oi. Seda nimetatakse driftiks. Käes! Lõpuni! Oi! Ja nüüd! Resiime! Läheb refi vahetusse. Tundub, et otsa sai. Väga hästi tahtada. Ei võta, ta läheb teise, teine tuleb ta oi kui hästi välja. Ja et ta... Noh, seal ongi, et praegu ei võime mingit seemet maha panna, kütame vagusele. Jah, et lõpuks paneme drifti seemte tööle. Drifti seemte sinna maha, jah. Nii, aga täpselt näed. Ei ole midagi, et korra läheb käest ära, aga trajektorile tagasi ja teisi punkti võtma sellepärast, et ka finaalis on niimoodi. Ärge võtma, läheb üks punkt nihu, läheb. Tulge kohe püsti tagasi ja järgmise punkti võtma. Eks sa ikka vist proovib siin autos veel? Mingi Kotermann sa sees andma. Jah, kas seadistuse jama või... Ei, öeldi, et rattad on teiste kõverad, ma ei tööd saatus. Hea tööd, no vaata, mis see meeste. Kohe startis, no. Ei, Riiko Muumas. No... Jah, ta võttes mulle... Jõus! Edasi! Ta võttes mulle ennem, kui ta rooli võim töötaks, siis ta läks kogu aeg käsi väljas. No nüüd läks sirgeks ära, seda ei tohi olla, aga... Potentsiaali on, nii... Suitseb järelikult töötab. Henry, mis sa teed? Väga hästi teeb. Tee seda veel, te tule veel. Alles lõpeta. 16.36 on kell ja 16.45 me lõpetame selle. Ja 16.50 juba 5 minutit anname teile aega seal. Mida iganes teha. Nii et keegi, kes siin praegu teab võistlejatest, et tal on vaja kämmedalt või refid ära vahetada, siis tee tulge juba maha ja... Ja et kellel on vaja refe vahetada praegu, siis teeke seda üli kiiresti. Sest meil läheb muidu siin niimoodi, et tahaks ikka koju ka jõuda veel. Samas ega need finaalid kiirega kaua kesta ka. Ega see kodu Rapla kardirada pole, kui igava viutakse. Jah. Ja nüüd ilusaks valis. No tarvikule sai viht, ütleme nii. Jah. Natsa liiga... Kui sellest punkte kantas, see oleks maru hää. Sellest kaiks võetakse nii palju maha kui võimalik. Torbikud lendavad sinna Tallinna poole nagu see samuna. Nii, Eduard tuleb ka veel siia veel. Esimene, no jah, väga hea. Teine läheb pikaks, aga... Suuritatud siiski. Väga ilusasti kolmas, pikalt, veel pikemalt otsa ja nüüd ümber neljandasse. Ja nüüd külb
Väga hästi, väga hästi. Veel sipakene parandada ja see asi tuleb tal veel parem. Mis veel oli hea sooritus. Mis veel puudutab refi vahetus, siis see on koostöö partner ja aidanud kõiki mehi täna Tambov OÜ. Lennuema viisema tasuvad ja vaadake, kui kiiresti täna nad siin refide vahetusega hakkama on saanud. Nii et suur aplaus ka neile, et täna siia telgi püsti on pandud ja ma lähen kohe mõni päev testin, et kui ikka ilgelt kiiresti ma ref alla saanud, vaatan, kas minutiga saab hakkama. Mis viga on sellisel üritusel tulla siia osalema ja vaja kogu aeg rehve vahetada ja asjased mehed on kohe juures ja saab tehtud, et see on varim. Jah, et Kristi Võist on nüüd asi ikka olemas peaks olema ja ma hakkasin mõtlema, et kui ma igal pool, kus ma mujal Baltikumis olen neid võistsi vaatamas käinud, siis on ikka rehvi pingid korralikult üleval ja vennad annavad niimoodi agu, et silmeest läheb mustaks. Ja seda on ka meil, nii et nii, kas Salvo Kelk saab maha? Salvo Kelk! Ma vahepeal nägin, et korra oli maas, aga mitte, ennem oli pikemalt. Salvo Kelkol me mõtleme, et vesipamprit, mis pidevalt vähemalt kui sa sellest täna Kert jagu ei saa, siis sa oled kehvast esimene. Milles? Salvo Kelkult? Jah. Eesmärk omaette. Aga teile seal võistlejatele. Meil on aega finaalideni. Täpselt nii palju kui 10 minutit, 5 minutit saate veel sõita ja siis paneme selle poe usse kinni ajutuselt 5 minutiks. Ilus, ilus! Natukene mulda juurde! On meel! On mees kuskil taas! Edasi, edasi! No, nüüd rehta kuumaks korralikult! Rahvale saud, davai! Tal on veel kahju. Tal on veel finaali. Tal on 50 maksis ennest, jumala. Ta hoiab finaali. Jaa. Aga Kristjan Salmre teeb seda, mida tema oskab kõige paremini nii õiet pidi kui tagur pidi. Tean seda täiesti omast käest. No nii, esimene koolus. Esimest ei võtnud. Tahtis hästi teise minna, aga siis nüüd on tagant järgi ilusasti, vähemalt hea algus, et kolmandasse sisse minna pikalt, lase veel! Ilus, neljas otsa! No, peaaegu, et... Haugub, plärtsub ja mõtsub, aga liigub. Viies nagu lõpp, et... No nüüd on siin nagu iga ring on midagi vaadata. No nii, ta saab ka vist veel ühe korra sõita. Nii palju vist peaksime jõudma. Väed seal ma näen, et on õulik. Pean ütlema aitäh teile seal. Aga Ivan teeb kas... No ei tule. No ta peab sellega natukene veel arjuma, see võtab nagu aega. Aga mis siin ikka, potentsiaali ju tegelikult on nagu ohutud. Auto on olemas. Mis kõige peats on. Ja nagu täna oli näha, ei ole vaja. Jah, siin on ohust, piisab ka sajast, aga olla.